Soorunami amerlanerpaartaatigut ilumoortortaqarput nunaqarfiit taamatut soorlu aningaasarsiornikkut, inuutissarsiornikkullu allaat oqaasertalerluni iluaqutaanngitsutut taakkartorneqarlutik. Kisianni uanga isumaqarpunga taamatut oqalunneq amerlasoorpassuartigut tunngavissaqanngitsoq. Tassa namminersulivinnissamik eqqartuutilluta matooraanissamik imaluunniit matooraasinnaanermik akissaajaatitulluunniit paasineqarsinnaasunik saqqummiinikkut inuiaqatigiit isumaqarpunga oqallinnermi kukkusumik aallartinneqartoq, tassa avissaartuunermik pilersitsisinnaasumik tassani aallartinneqaramik. Nunaqarfimmiulluni nuannersorpassuit soorunami aamma naammattuugassaasarput aammalu imaaliinnarluni nunaqarfik perorfigisimasaq qimanneqarsinnaasarunanngilaq aamma. Ajuusaarnarpoq taamatut oqallittoqalernera. Taamatut nunaqarfimmiunut naliliisarneq. Aamma isasalerlugu atorsinnaanngitsutut naliliisarneq. Tusarniitsorujussuanngornikuuvoq massakkut. Saqqummeqqernera suli aamma nuanninnerusutut nunaqarfimmiorpassuit tiguneqarparput. Nunaqarfimmiulluni tassa paasinarpoq. Annerusumik immaqa ineriartortinneqanngitsut taakkua mattunniarneqartut imaluunniit nunaqarfiit ikilisarniarneqartut. Tamanna itinerusumik oqallissutaasariaqarpoq. Ilumut taamaavittoqassanersoq. Uanga ilimaginngilluinnarpara kinaluunniit politikerit taamatut akisussaatiginngitsumik oqartoqarsinnaanissaq. Tamatta nalunngilarput ila inoqatigut siunissaannik aalajangiisoqassappat taava taakku peqatigalugit nalilersuineq ingerlanneqartariaqartoq. Taamaattumillu imaaliallaannaq nunaqarfinni matoraanissaq aalajangerfigineqarnissaa ilimaginngilluinnarpara. Nunaqarfinni-una matooraasoqalersoq. Nunaqarfimmiusugut-una aamma suleraatigut. Nujukkagut-uku inuerunniaraat. Oqaatsit taamaattut qaammammi kingullermi nunaqarfimmiunit apeqqutigineqartuarput. Namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitap tunngaviusumik isumaliutissiissutaa qaammammi kingullermi saqqummerpoq. Saqqummiussap immikkoortortaasa ilaanni aningaasaqarneq inuussutissarsiutinillu ineriartortitsinerup ilaani ilaatigut allassimasoqarpoq qallunaatuua ima nuannaarsinnaalluni issuaaneq aallartippoq. Nunatta ilaanni sumiluunniit inuit sumiiffimmut aalajangersimasumut qanga nunassittarnerisa kingunerisaasa ilagaat nunaqarfinnut avinngarusunulluunniit tapiissutigineqartartut maannamut ingerlatiinnarneqartarlutik. Namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitaq isumaqarpoq tapiissuteqartitsisuarneq piinnarsinnaanngitsoq sumiiffiit pineqartut nunatta aningaasaqarneranut tapertatut oqaatigineqarsinnaanngimmata, issuaaneq naavoq. Nunatsinni nunaqarfiit 63-iusut 10.000 missaannik inoqarput. Nunatta qeqqani nunaqarfiit nunatsinni inuttunerpaasa ilagaat tamaani 1000 missaanniillutik, tassaallutik Sarfannguit, Itilleq, Kangaamiut 500 missaannik inulik, Napasoq Atammillu. Nunaqarfinni taakkunani najugallit namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitap nalunaarusiaa imaluunniit isumaliutissiissutaata saqqummiunneqarnerata kingorna nunaqarfigisatik inuerutinneqassasoqalugit toqqissisimassutigininngilaat, qularnanngitsumik aamma nunaqarfinni allani. Tupigisorujussuuara taamatut suaartartoqarnera. Uangaluunniit eqqarsartarpunga taakkua isumaqatigiissitaliarsuit eqqarsarsinnaanera immaqa akunnassimavoq imaluunniit nunaqarfimmiunut ilaqanngippallaarnerat taakkua qaangiataariinnartut imaluunniit qanoq oqaatigisariaqarnerluunniit naluara massakkut. Tupinnaannartumik uannut attortissimavunga, nunaqarfimmiusunga. Una matusiinnarnissamik oqartarneq tunniutiinnarneruallaaq aamma takorloorsinnaanngilara nunaqarfiit 60-ingajaat taama annertutigisut tassami matujartuaarneqarnissaat aallartinneqarpoq qanoq inuiaqatigiinnut sunniuteqarumaarnersoq. Taamaattumik kaammattuutigerusussinnaavara inuiaqatigiinnut ineriartuutaasussanik, ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu politikkimik aallartitsinissaq pisariaqartoq. Aqagumiit aqagumut inuit tupatseqattaarneri isumaqarpunga naammattoq. Kiisami nipituumik oqallisigineqaqqilersoq tamanna. Pissutigalugu ukiut kingulliit malunnarsiortuinnarami nipaatsumik ilaatigut nunaqarfiit matoorarniarneqartutut isikkoqartut. Pissusilersuutit tassami aalajangiisarnerit assigiinngitsut aqqutigalugit soorlu assersuutigiinnarlugu aamma akinik naligiissitsinermut tunngatillugu akit assigiinngissutaat taanna atorunnaartussaassaaq. Aamma sunniuteqapilussaaq taanna qularnanngitsumik nunaqarfinnut. Soorlu tamakkua assersuutigiinnarlugit nunaqarfinni inuuniarneq tassami ajornarsiartorpoq. Allatullu ajornartumik ilaatigut illoqarfinni nutserneri qularnanngitsumik aamma atornerulissapput. Namminersuliinnissaq eqqarsaatigissagutsigu soorunami arlaatigut akiliuteqartariaqassaagut. Kisianni tassa nunaqarfiit siunissallit piorsaarfigineqaruni siumut aallassappat. Aamma inuttai piareersimapput. Soorlu manna eqqarsaatigalugu Napasoq aalisartuttagut piareersimapput. Tunitsivimmik sulliviutigisinnaasumik tunioraajussaqaleruni aallarteriaannaapput. Oqaruit akiliuteqarsinnaallusi, suni akiliuteqarsinnaagassi? Tassa una eqqarsaatigaara taama oqarninnut nunaqarfiit ilai soorunami assortuinnarneqarsinnaanngilaq sinerissami nunaqarfippassuit ilaat immaqa apeqquserneqarsinnaassasut. Kisianni tassa nunaqarfiit siunissallit piorsarneqarniarlit. Inuit pinngitsaalineqarsinnaanngillat uagut nunaqassaasi. Una meeraanerminni perorsarfigalugulu alliartorfigisaat imaaliallaannaq qimatsinneqarsinnaanngilaq. Aamma taamaasoqaraluaraangat kinguneri takusarpagut tusaamasarlugillu. Nunaqarfippassuaqarpoq aamma akilersinnaasumik ingerlasunik. Taakkulu ajoraluartumik massakkumut tunngatillugu inuutissarsiornerullu tungaatigut pitsaanerusumik pisatsersuaallugillu atugarissaarnerullugillu ingerlagaluarunik isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni pitsaasumik aamma sunniuteqartumik ineriartornikkut peqataalluinnaqqissaarlutik ingerlassagaluartut. Nunaqarfinni kisianni taamatut nalilersuinitsinni eqqaamasariaqarpoq Namminersornerullutik Oqartussaanerup eqqunneraninngaanniit ukiut 20 immaqa tulliuttut sanaartornikkut assigiinngitsutigullu ineriartortitsineq nunaqarfinni aningaasarpassuarnik naleqartoq politikkikkut aalajangiunneqarluni aamma qujanartumik ingerlanneqarsimavoq. Kisianni taakkuninnga ingerlatitsiniarnermi inuutissarsiornikkullu siuarsaanissatsinni innuttaasut aamma nunaqarfimmiut inuttut ineriartoqqinnissaannut pikkorissaasarnertigut assigiinngitsutigullu periarfissiineq isumaqarpunga manna tikillugu annertunerusumik ingerlanneqarsimanngitsoq. Namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitap saqqummiussaa tassa tunngaviusumik isumaliutissiissummi allassimasoq ima paasineqarsinnaasoq nunaqarfiit nunatta karsianut tapertaanatik akissaajaataannartut paasineqarsinnaasoq. Qanormita taanna ataatsimiititaliat ilaanni siulittaasuusup nassuiarsinnaavaa? Tassaammaammi taanna tunngaviulluni nunaqarfimmiunit aalajangissisimaarutigineqartorujussuusoq. Uani inuutissarsiornermut tunngasut aammalu aningaasarsiornermut tunngasut sammisarivagut. Taavalu suliassarput aatsaat aallartipparput, taavalu tunngaviusumik suleriaasissarput tassuunakkut nalilersorparput. Uanilu tunngaviusumik saqqummiupparput nunatsinni tamarmi tapiissutinik inuussuteqartorujussuuvugut. Taamaattumillu nalilersortariaqarparput tapiissutiinnarnik ingerlanissarput qaangissagutsigu, taava aningaasarsiorneq inuutissarsiorneq annertunerusumik sammisariaqalerlutigu. Taavalu uani pingaaruteqarluni alloriaqqinnissami nunatsinni nammineernerulernissaq angussagutsigu, taava nammineerluta inuutissarsiorneq annertunerusumik aquttariaqalerparput. Allaallu aamma nunaqarfinni nalilersueqataasariaqalerlutik uagut uani nunaqarfitsinni inuutissarsiutit suut ingerlatissavagut. Nunaqarfiit imaattuani ineriartorteqqinnissaannut atatillugu tassani saqqummiussami akissaajaatitut taasinermi ilanngullugu aamma taaneqarsimanngilaq nunaqarfimmiut tunisassiarisinnaasaat qanoq annertutigisumik tunisassiorfigineqarnikkut aaqqissuussinerup killilersimagai. Taamaallaat nalunaarutigineqarpoq, kisiat aalisakkat tunineqarsinnaasut nunatsinnut isumaqarpianngitsut taamaallaat nunaqarfinni pineqartartut. Kisianni isumaqarpunga qiviarneqarsimasariaqaraluartoq aamma Nuuk A/S-ip aasakkut tunisassiorluarfiup nalaani qanoq annertutigisumik matoqqatitsisarnera qanoq aamma naleqarnersoq. Tamakkua aamma misissoqqissaartariaqarput. Aamma ukiuni kingullerni ammit avammut tunisassiarinerisa pitsanngoriartuinnarnera nunaqarfiit isumaqarpunga tassani isumalluutaalluartorujussuusariaqartut. Nunaqarfinni amerlasuuni suliffissaassatut atuuttutuaasarput taakkua KNI-p pilersuisut imaluunniit kommunit allaffiat taavalu immaqa atuarfeqarfiit allaat. Taakkuunerusarput suliffissatuaasartut soorunami aalisakkanik tunitsiviit aamma tamakkua tunitsiviinnartut atuunnerat qaangerusunnartorujussuugaluarpoq. Aalisakkeriviit sullivittut aamma atorneqarsinnaagaluarmata inereerlugit aalisakkat tunisassiat ingerlanneqarsinnaagaluarmata. Taakkua nunaqarfimmiunut ilaatigut annertuumik tigusisinnaasarput suliffissanik soorlu siusinnerusukkut aalisakkerivinni taamatut tunitsiviinnartut ingerlanngikkallarmata suliaralugillu tarajorterinerullu allallu ingerlasarallarmata sulisorpassuaqarsinnaasarput ilaanni. Manna ineriartortinneqarpoq naak arriikkaluartumik kommunip aningaasaqarsiusaa aamma malillugu ineriartortinneqarami. Tamanna naalakkersuisuninngaanniit ililerneqassappat. Aalisarfiit imaluunniit inuuniarnikkut atuarisagut ungajillerujussuassavagut aamma ilisimareeratsigu illoqarfinnut nuutsinneqassagaluarutta, suliffissaqanngillat annerusumik sulisartut. Suliffissaaleqineq eqqarsaatigereerlugu. Tamanna aamma tusartuartaratsigu illoqarfinni aamma taamaakkami. Aammalu inuuniarnikkut Maniitsup eqqaa aalisarnikkut eqqarsaatigalugu aalisagaqarfiit ungasereerput. Taamaattumik soorlu manna assersuutigiinnarlugu inuerutinneqassagaluarpat aalisagaqarfiit qimattussaavagut. Tamanna sunniuteqassaaq pinngitsoornani. Kingunerlutsisuussaassaaq tamanna. Nunaqarfiit isumagineqarnerat ilaatigut Namminersornerullutik Oqartussanit tapiiffigineqartarput. Tapiiffigineqartut pingaarnertut taaneqarsinnaallutik Royal Arctic Linep umiarsuaasa nunaqarfinnut pajuttuisarnerat. Taanna ukiumut 50 million koruuninik tapiiffigineqartarpoq. KNI Pilersuisup inuussutissanik nioqquteqarnera ukiumut 40 millioner koruuninik tapiiffigineqartarluni. Kiisalu Nuuk A/S-ip aalisakkeriveqartitsinera ukiumut 65 million koruuninik tapiiffigineqartarluni. Aningaasat tapiutaat eqqarsaatigalugu nunaqarfinnut. Taakkua immaqa annerusumik pineqarsimassapput. Illuatungerluinnaani aamma taamaappoq. Illoqarfippassuit eqqarsaatigalugit. Illoqarfippassuit aamma taamaapput aningaasatigut tapiiffigineqartartut soorlu sinersortaatitigut makkua, makku Sarfaq Ittukkut eqqarsaatigiinnarlugilluunniit. Aningaasat millionerpassuit atorneqarput taakkununnga. Soorlu aamma mittarfimmut. Aamma taamatorluinnaq ippoq, nunaqarfittulli. Illoqarfiit aamma tapiiffigineqartarput taamatut. Soorlu illoqarfiit annerpaat Nuuk, Ilulissat, Sisimiut. Soorlu taakkua eqqarsaatigisinnaavagut. Aningaasarpassuarnik tapiiffigineqartarput nunaqarfimmiut. Nunaqarfinni tapiiffigineqartartut annerungaatsiartut ilaanni annerusumik. Taasinnaanngilakkaluunniit qanoq amerlatigut. Soorunami ila tapiissutit tunngavigineqartut eqqarsaatigissagaanni kalaallunga tama isigalugu nunaqarfiit illoqarfiillu assigiinngitsutigut tapiissutitigut ingerlaffigineqarput. Nunaqarfiit tassani eqqartorneqaannarsinnaanngillat, aamma illoqarfiit qiviaqqaarneqartariaqarput inuutissarsiornikkut qanoruna ingerlasoqartoq. Tapiissutit amerlanerpaartaat illoqarfinni massakkut atorneqarput. Nunaqarfinnut taakku aningaasat eqqartorneqartut taama amerlanngitsigisut. Isaasalerlugu taama amerlanngitsigisut isumaqarpunga taakkartornissaat massakkumut mianernartumik oqaatigineqarsinnaasoq. Kisiannili soorunami nalunngilarput nunaqarfiit ikittuararsuarni inoqartut, taamatut soorlu RAL-iminngaanniit assartuineq eqqarsaatigalugu aningaasarparujussuarnik nalilimmik assartuisoqartarpoq. Innuttaasugut naleqqutinngitsumik, soorlu assartuineq eqqarsaatigalugu. Tassa KNI Pilersuisup 40 million kroner atortarpaa nunaqarfinnut. Taavalu RAL-ip nunaqarfinnut pajuttuineq 50 millionerutigisarpaa. Imannak tassa Namminersorlutik Oqartussat taama tapiissuteqartarput. Taakku aamma Attupassiniarassigit soorlu oqarlusi taakku aningaasaliissutigineqartartut amerlavallaarujussuartut? Suliariaqqinnitsinni tamakkua tapiissutaasartut assigiinngitsut qulaajarlugit ingerlattariaqassavagut. Taava tassuunakkut aamma soorunami katersortinneqassagaluarpata aamma pinngitsoorani aningaasat annertoorujussuit atorneqassapput. Aamma uanga isumaga malillugu pingaaruteqarpoq taamatut iliuuseqassagaluaraanniluunniit taamatulluunniit tunngaviusumik isummissagaluaraanni pingaaruteqarluinnartuusoq nunaqarfimmiut nammineerlutik nalilersueqataanissaat. Taava qulakkeerlugu inuuniarnikkut taavalu aamma inuutissarsiornermi periarfissatigut namminneerlutik aamma qulaajaanermik ilaatinneqarnissaat. Oqallittoqartariaqarpoq ilumut taamaarinnersoq soorlu ataatsimiititaliarsuup saqqummiussaa eqqarsaatigalugit nunaqarfimmiut qarsupiinnarlugit taamatut saqqummiisoqartarpoq. Annerusumik tusagaqarneq ajorpugut allakkanik. Ataatsimiititaliarsuup aatsaat radiukkut annerusumik saqqummiunneqaraangat tamakkua tusarneqartarput. Tikillugit oqallittartuugunik pitsaanerpaajussagaluarpoq. Nunaqarfiit ineriartortinneqarput massakkut. Tamannalu ingerlalluartariaqarpoq, ingerlattuarneqartariaqarlunilu siunissami. Uuma soorlu allannerani imaluunniit piareersarneqarnerani soorlu immaqa tusarniaavigineqarsimanngitsulluunniit imaluunniit pissutsinik ilissinninngaanniit orninneqaratillu soorlu ima oqaloqatigineqarsimanngitsoq. Taamaannguatsiarpa? Uani aningaasaqarnermut, inuutissarsiornermut suleqatigiiffimmi suliarput aatsaat aallartipparput allatissaaleqineq sulisussaaleqinerlu pissutigalugu. Taamaattumik neriuutigivara massakkut annertunerusumik suliaq aallartittussaagatsigu aamma tassuunakkut nalilersuinissami ilaatissinnaanissaa angujumaaripput. Isumaqarpunga piffissami qanoq innerpaami imaaliallaannaq tamakkua tamarmik allanngortinneqarsinnaanngitsut arlaannik mungisitsisoqanngippat. Kisianni alloriarfissat pitsaasut ilagisinnaavaat nunaqarfimmiunik akisussaaffimmi annertunerusumik tunisineq. Tassa massakkut siunnersortaannartut inissisimapput. Akisussaaffik annerusoq nunaqarfimmiut ingerlatsinerminni tigusinnaasariaqarpaat aammalu ineriartortitsinissaminnut periarfissat takusinnaasatik aallaavigalugit pilersaaruteqarneranni siunnersortinik tapertaqartinneqarnerusariaqarput. Taamaallutik nunaqarfiit namminneq oqartussaaffiata annertunerulerneratigut inuttut naleqassuseq aammalu avataaninngaanniit imatut aaqqillattaaginnarneqartutut inissisimaneq peerluni aatsaat ineriartorneq nunatta namminiilivinnissaanut ineriartoqataasussaq aatsaat pilersinnaammat. Nunaqarfimmiulluunniit kissaatiginartorujussuusaraluarami assigiinngitsutigut peqataatinneqarnissaq ineriartornermut tunngatillugu. Immaqa ajunngitsortaa eqqartorneqarpata piumassuseqarnerulissagaluarpoq taakku nunami siuttuusut. Isumaqarpunga kisianni oqallinneq tunngaviatigut taanna ajunngilaq. Pingaartorujussuuvoq taamatut inuit assigiinngitsut assigiinngitsunik paasiniaqareerlutik assigiinngitsunik naliliinerat. Aamma imaallaat periarfissinnaavarput inuit allat isummaminnik saqqummiussuinissaat. Taanna pingaartorujussuuvoq taamatut saqqummertoqarnera. Nuannaarutigaara nunaqarfiit massakkumut eqqartorneqarnerat taama annertutigilermat. Soorlu assersuutigisinnaavara namminersornerulernitsinninngaanniit massakkut ukiut 25 missaanni ingerlareerput. Kisiannili pitsaanerusumik angusaqartoqanngilaq. Isumaqarpunga nunaqarfiit taamatut eqqartorneqarunik aamma siunissami suli pitsaanerusumik aaqqiiffigineqarlutik ingerlassasut. Neriuutigivara imatut ila tiguneqassanngitsoq, nå, nungunnialeqaatigut. Uanga isumaqarpunga imatut tigusariaqaraanni, nå, uagut nammineerluta oqalliseqataanitsinni aamma takkutikkusupparput nunaqarfinninngaanniit tunniussassaqarluta. Uagut nunaqarfipput aajuna imatut imatullu tunngaveqarami inuutissarsiutissatigut. Taava periarfissinneqarutta inuiaqatigiinni inuutissarsiutigut akuunissatsigut. Taava aamma nunaqarfipput siunissaqassaaq. Taanna uanga qularinngilara nunaqarfiit qasseerpassuit periarfissaqaraluartut annertunerusumik inuutissarsiornikkut aamma aqqutissiuunneqaraluarut. Toqqissisimannginneq taanna tunngavissaqanngilaq, isumaqarpunga imatut tigussagaat periarfissinneqarniarta oqallinnermi ilaanissatsinnut akuunissatsinnut taavalu uagut nunaqarfinni najukkatsinni periarfissaat suut, taamaalilluta aamma takutissinnaalissavagut. Isumaqarpungalu taamatut una saqqummiussaq suli annertoorujussuarmik itisilerneqarsinnaasoq aammalu nuannaarutigaara taama annertutigisumik ilaa nunaqarfiit pillugit saqqummiussukkut massakkut oqallisaallutik ingerlalermata. Isumaqarpungalu nunaqarfinni aamma taanna pingaarutilimmik kinguneqarumaartoq.